sur la mort. On ne songe à la mort que dans son voisinage. Aussi pulcre est le camp d'un être qui m'est cher, j'ai, pour m'en pénétrer, fait un pèlerinage. Et je pèse aujourd'hui ma tristesse d'hier. Je veux, à mon retour de cette sombre place, où semblait m'envahir la funèbre torpeur, je veux me recueillir et contempler en face la mort, la grande mort, sans défi, mais sans peur. Assiste ma pensée, austère poésie, qui sacre de beauté ce qu'on a bien senti. Ta sévère caresse aux pleurs vraies, c'est ceci. Et tu sais que mon cœur ne t'a jamais menti. Si ton charme n'est point misérable leurre, ton art un jeu servile, un vain culte sans foi, ne m'abandonne pas précisément à l'heure où, pour ne pas sombrer, j'ai tant besoin de toi. Devant l'atroce énigme où la raison succombe, si la mienne fléchit, tu la relèveras. Fais-moi donc explorer l'infini d'autres tombes, sur ta grande poitrine, entre tes puissants bras. Fais taire l'envieux qui t'appelle frivole, toi qui, dans l'inconnu, fais crier des échos, et prête par l'accent, plus sûr que la parole, un sens révélateur au seul frisson des mots. Ne crains pas qu'au tombeau la morte s'en offense. Oh, poésie. Oh, toi, mon naturel secours, ma seconde berceuse sortir de l'enfance, qui sera la dernière au dernier de mes jours. Hélas, j'ai trop songé sous les blêmes ténèbres, où les astres ne sont que des bûchers lointains, pour croire qu'échappé de ces voiles funèbres, l'homme s'envole et monte de plus beaux matins. J'ai trop vu sans raison pâtir les créatures, pour croire qu'il existe au-delà d'ici-bas, quelque plaisir sans pleurs, quelque amour sans torture, quelque être ayant pris forme et qui ne souffre pas. Toute forme est sur terre un vase de souffrance qui, s'usant à s'emplir, se brise au moindre heure. L'apparence mobile entremêle apparence. Toute vie est sur terre un flot qui roule et meurt. N'as-tu plus qu'une chose au vague aspect de femme? N'es-tu plus rien? Je cherche à croire sans effroi que ta vie et ta chair ayant rompu leur train, aujourd'hui, morte aimée, il n'est plus rien de toi. Je ne puis, je subis des preuves que j'ignore. S'il ne restait plus rien pour m'entendre en ce lieu, même après maintes années, reviendrai-je encore, répéter au néant un inutile adieu. Serais-je épouvanté de te laisser sous terre, et navré de partir sans pouvoir t'assister dans la nuit formidable où tu gis solitaire? Penserais-je fleurir l'ombre où tu dois rester? Pourtant, je ne sais rien, rien, pas même ton âge. Mes jours foncent toujours de ton dernier soupir. Les tiens n'ont-ils pas fait quelque immense passage du temps qui court au temps qui n'a plus à courir? Ont-ils joint leur durée à l'ancienne durée? Pour toi, s'enchaînait-il aux anges chez nous vécus? Où dois-tu quelque part, immuable et sacré, dans l'absolu survivre à ta chair qui n'est plus? Certes, dans ma pensée,
aux autres invisibles, ton image demeure impossible à ternir. Où t'évoques mon cœur, tu lui incorruptible. Mais serais-tu sans moi, hors de mon souvenir? Servant de sanctuaire à l'ombre de tes vies, je la préserve encore de périr en entier. Mais que suis-je? Et demain, quand je t'aurai suivi, quel ami me promet de ne pas t'oublier? Depuis longtemps, ta forme est en proie à la terre, et jusque dans les cœurs, elle meurt par lambeaux. J'en voudrais découvrir le vrai dépositaire, plus sûr que tous les cœurs et que tous les tombeaux. Les mains, dans l'agonie, écartent quelque chose. Est-ce au mot décibal impatient Dieu, du mourant qui pressent sa lente apothéose, ou l'horreur d'un calice imposé par un Dieu? Est-ce l'élan qu'imprime au corps l'âme envolée, ou contre le néant un héroïque effort, ou le jeu machinal de l'aiguille affolée, quand le balancier tombe, oublié du ressort? Naguère, ce problème où mon doute s'enfonce ne semblait pas m'atteindre si pour m'offenser. J'interrogeais de loin, sans craindre la réponse. Maintenant, je tiens plus à savoir qu'à penser. Doctrine sans nombre, l'été de mon âge, au vent froid des discours s'effléterit sans mûrir. De mes veilles sans fruit réparer le dommage. Prouvez-moi que la mort ailleurs doit refleurir. Ou bien qu'anéantie, à l'abri de l'épreuve, elle n'a plus jamais de calvaire à gravir. Ou que, même encore sous une forme neuve, vers la plus haute étoile, elle se sent ravir. Faites-moi croire enfin dans le néant ou l'être, pour elle et tous les morts que d'autres ont aimés. Ayez pitié de moi, car j'ai faim de connaître. Mais vous n'enseignez rien, verbes inanimés. Ni vous, dogme cruel, insensé que vous êtes, qui des juifs magnanimes avez couvert la voie, ni toi, qui n'es qu'un bruit pour les cerveaux honnêtes, vaine philosophie ou sombre à la fois. Toi non plus, qui sourdis résigné à te taire, change les visions pour le tâtonnement. Science, qui partout te heurtant au mystère, et n'osant l'affronter, la journe seulement. Des mots. Pour l'un, la vie est un prodige, pour l'autre, un phénomène. Mais que m'importe à moi? Nécessaire ou cri, je réclame, vous dis-je, et vous les ignorez, ma cause et mon pourquoi. Puisque je n'ai pas pu, disciple de tant d'autres, apprendre ton vrai sort, aux mortes que j'aimais. Arrière les savants, les docteurs, les apôtres. Je n'interroge plus, je subis désormais. Quand la nature en nous mit ce qu'on nomme l'âme, elle a contre elle-même armé son propre enfant. L'esprit qu'elle a fait juste au nom du droit à la blâme, le cœur qu'elle a fait haut, la méprise en rêvant. Avec elle, longtemps, de toute ma pensée et de tout mon cœur, j'ai lutté corps à corps. Mais sur son œuvre inique et pour l'homme insensé, mon front et ma poitrine ont brisé leurs efforts. Sa loi, qui par le meurtre a fait le choix des races, abominable excuse au carnage que font les peuples malheureux, les nations voraces, de tout aveugle espoir m'a vidé l'âme à fond. Je suis comme épuisé, comme
comme en pleine bataille, un soldat, par la veille et la marche affaiblie. Sans vaincre, ni mourir d'une héroïque entaille, laissant lui l'éclairon s'éteindre dans l'oubli. Pourtant sa cause est belle, et si doué d'y croire, qu'il cherche en sommeillant la vigueur qui la fuit. Maître ou là pour frapper, il lègue la victoire au ferme compagnon qu'il semble passer sur lui. Qui que vous soyez, vous qui m'avez fait naître, qu'on vous nomme hasard, force, matière ou Dieu, accomplissez en moi, qui n'en suis pas le maître, les destins sans refuge, aussi vain qu'odieux. Faites de moi tout ce que bon vous semble, ouvriers inconnus de l'infini malheur. Je viens de vous maudire, et voyez si je tremble. Prenez ou me laissez mon souffle et ma chaleur. Et si je dois fournir aux avides racines, de quoi changer mon être en mille êtres divers, dans l'éternel retour des fins aux origines, je m'abandonne en proie aux lois de l'univers.